Tugtar a Ghaeltacht na ceantair sin in éirinn ina bhfuil an Ghaeilge á labhairt mar phríomhtheanga labhra ag líonmhór go ghéanrann sin. Sa Ghaeltacht, labhraítear a Ghaeilge mar ghnáthanga pobail bhunús laethúil, chuirtear seirbhíse fáil trí Ghaeilge agus tiontar go nóas Ghaeilge. Tá ceantair Ghaeltachta lonaí i gcondaithe ghuanangáil, Uío, na Gaeilge agus Chiaré, agus pobail níos lú a gcondaithe Fortláirige, Chorca agus na mí. Is ile an Ghaeltachta iad sé cinga na hoileána a bhfuil cúnaí orthu. Theine rialtas na héire na ceantair seo bhain reachtúil, atá gealt san áire bhliain na ceantairí Ghaeilge a bhí na gúnaí iontu. Tá sé aithanta ag rialtas sin ia chéile go bhfuil gála bearta, struchtúr agus muiniú ar le chun cuíomhnú na bobal labhra Ghaeilge seo a chiontú. Le roinnt bliantanús tá brúid teacht ar an Ghaeilge mar an phríomhtheanga labhra sa Ghaeltacht, go bhfuair an áis atá tacaí ar an líon daoine gan Ghaeilge a bhog go dtí an Ghaeltacht, bróchmhailte a leathe isteach sa Ghaeltacht, chomá le tosca demograficha eile. Tá sé ríthábhachtach gomach pobal an ina labhraítear an Ghaeilge mar ghnáthanga laethúil. Tá na ceantair seo mar bhunchloch mátámuid le sochaí ghnáthanga go bhfeáin in éirinn.